ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯋꯥꯔꯤꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯍꯅꯨꯕ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯁꯨ ꯑꯃ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯟꯅ ꯍꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯨꯖ ꯅꯣꯝꯖꯔꯨꯔꯒ ꯇꯥꯜꯂꯛꯄ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯂꯦꯞꯅ ꯄꯥꯅ ꯑꯣꯛꯅ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝꯗꯤ ꯑꯐꯪ ꯑꯐꯪꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯁꯜꯂꯒ ꯍꯤꯡꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯣꯏꯁꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯄꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯀꯧꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯐꯕ ꯀꯧꯕ ꯃꯔꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅꯒ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡꯕꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯗꯣ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯗꯣ ꯐꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯗꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯁꯦꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯊꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯪꯕ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯜꯁꯤꯡ ꯄꯤꯔꯛꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟꯗꯣ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯅꯨꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯈꯦꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯃꯜꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯄꯤꯊꯛꯄꯤꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯇꯧ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯊꯥ 2ꯗꯤ ꯄꯤꯊꯛꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯞꯇꯥ 9 ꯄꯤꯊꯛꯇꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ? ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯍꯞꯇꯥꯗꯤ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯀꯥꯞꯀꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯔꯤꯛꯁꯣ ꯊꯦꯂꯥ ꯆꯤꯡꯂꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯂꯩꯔꯝꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯣ ꯔꯤꯛꯁꯣ ꯊꯦꯂꯥ ꯆꯤꯡꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯔꯤꯛꯁꯣ ꯊꯦꯂꯥ ꯁꯥꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯔꯤꯛꯁꯣ ꯊꯦꯂꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯃꯊꯪ ꯄꯩꯁꯥ ꯇꯥꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯔꯤꯛꯁꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯇꯣꯡꯍꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯁꯨꯝ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯇꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯉꯍꯥꯟꯃꯈꯩ ꯇꯧꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯕꯅꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯔꯥ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯕꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒ ꯆꯠꯂꯒꯦ, ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯨꯡꯁꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛꯀꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯅꯅꯕ ꯊꯝꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯁꯨꯔꯒ
पैसा नुसा खरा तालुरिबनी नहाकी पैसा सिबी हिदाक लेरनबा हाइदना नती नंबु इमुंग तुमिन पोथारगा लेरंबा याद्रो मांगोलस थोलगा अमुक ngaramliba sibo hanubi aduna karamna leiba yagadoribano thieglaba si phawba halaktrabada bo haiduna hanubi aduna mathwai wajana hairakpaduda hanuba aduna hayeng makhaidine khara khara nganna halakna patawrage asumna wari sanaraduna ahal ani do imungda changminnakri nongmani ni humni muk ahal do pothari adugi matungda amuk hanna mahak magi likso thela chingba do toruna bagi dhamak tholai numito nongthi nongmangi nongbidi tati haibabu nongmangsilaga nusit kan sitlibani adumna tawrokpaduta miyam punamak stokachin tago matamda makhong yangba mi makhai mathang thela do chingnakhi haibadi lekso thela chingba haibasimaktabu makhong yangba kha thuna yogataba mi khanari phangakta matam aduda lekso thela chingliba hanuba aduga chahi longa oigadaba hanuba amaga hanubi amaga lekso thela aduda kakhalakle aduga makhoi macha nupi amagi luhongba chakadabani maramaduna yamathuna gari ase thauro atai atopa ni kadabasu kana amata leitre nong tasilaklabadi aikoi gi phiron se pungcho chopada natana leikhom marakasita chatpa tare haiduna ahaladu da hairakle matamaduta hanubaduna hoi fani haiduna makhoiga lenga manariba ahal nupa aduga mahaki nupi hanubi aduga tawduna kakhalhlaba matungda thaurakle asamna thaurakpana kadom chakadabano haiduna hanglakpada khara ngamkhatpa jaga amada chakadabani haiduna asum khaji ngamkhatpa jaga amada asum singhalli hanuba adusu leijabi thaduna mahaksu pangal puthoktuna makhyara do krak chikpa makhai yamna wana singli matau asumna kusing singdurba matungda mamai thangdadi warakladuna ngahak pothari adubu matungga tongliba hanubi aduna karino tawribasibo aikoi isanupi adugi luhongba yawo nangdaba tare pothasno leithuklanu thawro hairakli matamaruda ahal hanuba adusu hoi fani haiduna amuk chingba hawi matau asumna ngek sangduna thela do chingba yaba singdo matung mamai thangda panthungpham adu yawri panthungpham ado hek jawbaga ahal hanubi aduna paisa khara pirami hariba paisa ase mahana chingduriba haiduga hairagadi othumna chana khidraba haibaduni adubu ahal aduna nahana pirkliba paisa sidi othumna yam khidre maramaduna khara ka hapiyu yamna wana chingjakhibani hairubada hanubi aduna yare aikoisu ahalni nangumba aduna aikoida su khara tabhiro aikoi masim asumna tanadrabadi kamdauni hairubada lekso thela chingliba ahal hanuba aduna hoi fare haiduna mi ngamjatabanina atmak lahore masiki matung lekso thela chingba do amukhanna mahaki panthungpham adu jongunaba amuk thorokli adumna asum chelakpadadi nongmakup taba horakli masidagi di ngasaidagi asum chinglakpado haujikti numidang waram oisallakli nong khajik tarambadagi phajana mapung phana jam haitharakli nong kana surabasu ahan hanubadudi nong marakaduda lekso thela do adumak chingduna porakli matam maduda ikhang khangaudura nong marakaduda ahal oiraba hojik lekso thela chingliba ahaludagi kharage hena ahal oisallaba ama lambigi mataida poyomo thayomo leramli aduga mahakpu hek ubaga o lekso thela chingba ibungo amukta ngaikhu haiduna karakli matamaduda lekso thela chingliba hanuba ado parap changsilli aduga kari takbigadabano lekso se tongbigadabra haiduna hanglubuda ahaladuna hoini manini ngasaidaki kanano amtang laklabadi pharkhanida haiduna leramlibani ngasese ai polom chiram singse suna kan thamge ko asumna polom chiram singdo thakalakli aduga phampham nam leiriba aduda phamlaga fare chinglo haiduna chinghalli matau asumna lektho thela chingduna phamamadi phamamada sumda challu haiduna asum chinghalli matamadu lekso thela chingna ahal loiraba ahal laduna hairi
asuk waba thabak asibu aina hanuthang asida tawre masumana sum tawrabadi aina hanubidagi hanamang thaduna siba sodrebari karigumba aina mang thaduna sikhrabadi mahakti karana yengsil lawgani anthokna wana su sirani tako haiduna murum murum sonjaribani madugi matung hojikti makhoi ado asum asum somda mukthau haiduna chinglambi macha ma yoksilakli matamaruda ahal ado ingkatpati yamna wari sikhapang ngamduna makhong ado thak thak nitun leirabata tungda tongliba miyo ado khara kumtharaga amukti ingkatpira u haige haiduna mamai leithulubadadi kanasu phamlamdri kanasu leiramdri madugi mahut magi lisogi phambak aduda karigumba pot ama thanammi haibase mahanga ningsingnakhi madudi ngasai mahana miyoi aduda krai chapano kedoba lakpono haiduna hangba matamda nipa adugi hek manakta khawmoyom ama leikhibani aduga khawmoyom adusu mahana amuk thangkalaktuna puna lakminakhibani madunadi khawmoyom adu kawramle haibase hanubaduna khangbadagi mangonda haige haiduna kochi thiri adubu miyoi adudi adumak phangkhidre matawasumna hanuba lisothila chingba nupa aduna wakhan munna khali tasengna ma ge sibu karamliba jalani phare mahoina karambabu orabasu thanbabu orabasu ai hayeng oina koithi thiraga pibi rupa haibaduni asamna khalaga hanuba do numeka daslakpane nonga chuchlakpane mayum lomda halakle matam aduda mahaki nupi hanubi ado laihu hauduna arum hauduna lairamle masidagi ti hanuba aduna sensilaktuna seba sibi tobiri aduga nehak hanthalaba matungda mana purakhiba ngasai kauramba mukoi ahul arina kaurambado karino haiduna hangulagi jingobadadi yamlaba paisa phiron amati sana machetsing odina leiramle madu urubada ahal aduna madubu chekchinna thamlaba matungda hanubi aduda wari pumbali khi matawasumna numidang aduma hokri mathangi ayukta hanuba aduna ngarang mahana ngarang thinbiramba ahal ani aduna kumhauba jaga aduda laktuna mafam asaida luhongba ama leibra aduga aikhoi dongna tauba ahal aniga luhongba yawba lakpra haiduna koihang hangi adubu kana amata lakpa leiti aduga mafam asaida luhongba sumata leiti haiduna hairakli wafam madu tabata ahal aduna mathwai nungaitana karino ngarang thingakhiba adubu makhoina haibadadi mafam asaida luhongba ama lei machanupigi madu yawba lakpani haikhibani aduga luhongba su leiti haribasibu haiduna asum lakli matam maduda miyoi ama ahal aduna singliba lekso thela aduki matungda tongduna yarokpagum tapna yaroklaga nara thiribado phanglaroi makoidi nangonda hi yai singado piramna bagida makta tonglakhibani adumna hairakpada hanubado ipa bakhana tungda phanlai thoktuna jenglui adubu kanasu tonglamdri masidigi hanubado ipa bakhana lekso thela ado parprap singduna mahaki lekso thela saliba miyoi aduda ai ngasigidi nganta yumda hangraki isase yamman nungaite hairamduna lekso thela adu thanamli aduga mahak mayum lomda halakhi mayum jorobada mahaki nupida ofam punamak tamli ofam madu tabada hanubidisu ingangna adu oiba taragadi isorna aikhoi anigi awabase uba asida pirakpa soiduna oiramlagani haiduna ahalani do harawna leijari phana kuina leiraba phawbada kanarumatasu makhoigi mayom sanalupasing adubu thiraktrabada tasingnamakki mado isorna pibibani khanduna makhona sijinakhi matawasumna ahal oraba hanubado lekso thela chingbudu tokthokduna mayum aduda yoramba sanasing selsing aduna mahaki nupibusu layengduna haujikti pungpha phaduna makhoi ahal anido yamna nungaina pankhi wariyasi matang ngaswaida losenjari aina wariyasi pathokjaba matamda soikilan khibu yawrabasu tabiriba punamakna pukchal sauna ngakpigani punamakpu aroibada ikok nonna khurumjari